Ponapa sè ènyamaè haflah? Haflah ka'dinto artèna akompol, kadhi ajunan mangkèn rabu nè. Al-ikhtibar nèka artèna ujian. Al-imtihan, ujian. Dhâddhi haflatul imtihan, haflatul ikhtibar, ka'dinto along-polongnga ujian, aghi-pangghina apol-kompolla samarèna ujian. Karna biyasana pondok pesantren, madrasah akhir taon nèka bâdâ ujian, èngghi napa èngghi? Ponapa fungsina ujian? Untuk bisa menfilter ngaonèngè pottra kaulâ ajunan sampè' ka'dimma kamampowanna, akhèrra èsarèng kalabân ujian. Mon bâdâ pottra sè ta' ongghâ kellas, bânnè kèng èpalaèn, kèng ghuruna nèser. Karna mon mèkol duwâ' ta' mampu, jhâ' bherri' tello', rempa'. Akhèrra bâdâ sè èpaongghâ, bâdâ sè ta' ongghâ. Polana sataon lastarè parèngè èlmo, akhèr taon lastarè èuji, èpapolong wali santrè, èpapolong wali morid, sè tojjhuwânna untuk adu'aaghi, nèka ma' ènyamaè haflah. Dhâddhi haflah mangkèn ka'dinto, asli bânnè acarana Kè Anwar bânnè, acarana panjhennengngan wali mored, wali santrè nèka lho. Mè' èsabâ'è kanto, mon èsabâ'è bengkona sampèyan ta' ollè ngajhâ karo ollè imtihanan bân malem. Akhèrra sampèyan ta' osa bâdâ acara, cokop acarana sabâ'è kanto. Sampèyan cokop nyombhâng, sè mampu nyombhâng, sè ta' mampu nyombhâng pagghun. Enjâ' mon pas kapan ta' mampu ta' nyombhâng, ta' mampu kabbhi dhâggi' ta'. Nyombhâng napa ta' nyombhâng? Aberri' napa ta' aberri'? Majâr napa ta' majâr? Nah, nèka la nyarèng, makè ta' aberri' kan samar mon dâ' iyâ. Bhunten, nyombhâng. Thank you, Bu. Sampèyan ghân hadir kanto nè makè ta' aberri'a pèssè la nyombhâng. Nyombhâng ma' tadâ' berkatnya. Sala ta' aberri' ana' ngempa' èghibâ kabbhi. Kan ollè ennem bân lakèna berkatnya. Bhunten aghâjâ', Bu, aghâjâ'. Nèka acarana sampèyan sè mèkkèr, sampèyan sè ngèrèna, sampèyan mangkèn nèka makè la ta' nyombhângnga, ghân hadir nèka la ampon nyombhâng rajâ. Èngghi napa èngghi? Ghulâ makè dâri Madhurâ dâpa' ka kanto, ghellâ' ghulâ sè berangkat kol 7, ghi' ngèssè acara pagi, kol 12 berangkat. Dâpa' mangkèn pokol 9. Dhâddhi parjhâlânan lebbi 6 jam dân ghulâ ka kanto, sekitar 8 jam. Makè 8 jam ka kanto. Kèng mon sampèyan tadâ' entar, korsèna la bâdâ, berkatta la ètata, sampèyan tadâ' entar, burung napa ta' burung pangajhiânna? Burung. Masa' ghulâ pidato bân korsè jhâ' ghulâ bârâs? Hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang tidak terlihat. Rèng matè mor pas ngoca', "Ap-sa'ap." Ponapa tojjhuwânna? Du'a. Lha, karo kèng parlo du'a areng-sareng? Èngghi. Lamon coma du'a mè' along-polong kadhi ka'dinto. Ada ungkapan, "Majtama'a rajulun min ummati Muhammadin hatta arba'ina illa kana fihi waliya." Ketika ommat bâdâ perkompolan, bâdâ perpangghiyân sè dâpa' bitongnga ka 40, maka dâri 40 ka'dinto bâdâ sè èangka' wali sèttong salama ghi' ta' apèsa. Setiap 40, bâdâ sèttong sè èangka' wali sareng Allah salama ghi' ta' apèsa. Dhâddhi, mon mangkèn nèka 40, sèttong sè èangka' wali salama apolong. Mon 80, duwâ' sè èangka' wali sementara salama ghi' ta' palèman. Mon dâpa' 120, tello' sè èangka' wali. Mon 160, empa' mangkèn sè èangka' wali. Pasèra sè èangka' wali? Wallahu a'lam. Kèng mon pojhur ghulâ. È sampèyan polè kan bânnya', Ka'.